han jeuet pakai, yaitu keu ureuëng agam dan keu ureuëng inong beujana méuh dan pirak. Pat han jeuet tapakai, baik yaitu bak tapajoh makanan dan meunan cit bak tajieb dan seulaén. Nyang jeuet tapakai, dan beujana nyang han jeuet tapakai. Tapakai lé geutanyoe, asai ka beujana nyan mandum jeuet pakai. Na nyang jeuet pakai, na nyang han jeuet pakai. Maka, toh beujana nyang han jeuet pakai, han jeuet pakai bak seulaén darurat tapi. Bagi ureuëng agam ataupun ureuëng inong, beujana méuh dan pirak. Beujana méuh dan pirak. Tanyoe kon gara-gara sakét. Kon gara-gara yaitu mudarat. Ha, méuh pingan lam rumoh méuh mandum. Ha, pingan lam rumoh yaitu pirak mandum. Ngon nyan tapajoh bu, ngon nyan tajieb ie. Nyan hareuem. Keucuali si ureuëng yaitu ikheun lé dokto, nyoe droen barô puléh peunyakét nyoe deungon sabab neupakai méuh. Ha, nyan jeuet pakai méuh walaupun ureuëng agam dan ureuëng inong. Ureuëng inong leubeh aula jeuet. Ha. Sabab surah karena na peunyakét, lagée contoh peunyakét supak. Peunyakét supak nyan untuk nyan supak nyan pakon teujadi supak nyan. Karena saluran pori-pori geutanyoe nyan darah jih hana lé stabil. Ha, aliran darah jih hana stabil sehingga itu sebahagian putih, sebahagian hitam. Jadi salah saboh ubat jih pakai méuh. Pakai méuh ubat jih, salah saboh ubat jih pakai méuh. Nyan meunyoe gara-gara nyan hana peue pakai méuh. Ha, meuseu tajieb ie ngon méuh, pingan ngon méuh. Pakai méuh ubé raya nyan hana peue jih. Karena jih sabab bunoe peunyakét sekarang. Tapi meunyoe dalam masa kondusif lé tanyoe hana sapeue-sapeue nyan, nyan han jeuet pakai méuh. Ha, keu tima bak mon lé tanyoe méuh ataupun pirak. Nyan han jeuet. Karena beurah, ureuëng beurah lam meunoe. Karena ureuëng supak, beurah kira beurah nyoe. Beurah tanyoe meunyoe jeuet tahindar beurah. Bèk, bèk, bèk. Apa? Bèk taputôh. Bèk taputôh ngon ureuëng nyang teuh, bèk lam Malaysia nyoe lagée nyan. Ya, ya, ya. Ha, memang nyan adalah salah saboh peunyakét nyang geuyue hindari. Kon karena keu ureuëng nyan keu. Ha, karena geuyue hindari. Ha, bèk teuk kan keuneuk peugah. Ureuëng watée ka keunong peunyakét nyan, ka ureuëng brok keu, ha, teuntèe. Jeuet takheun. Tapi keuneuk peugah nyan geuyue hindari. Salah saboh peunyakét nyang jeuet keu aib. Ha, salah saboh peunyakét nyang jeuet keu aib. Ka jih keuh pakon han geubi pakai ie nyang ipeuseuuem lé mata uroe nyang ie nyan tapeuduek dalam beujana uroe. Nyan gara-gara jih. Ha, karena ie nyang ipeuseuuem lé mata uroe dalam drom nyan. Drom beusoe. Dalam drom beusoe nyan. Nyan ipeuék karat. Karat nyan watée tapakai ie nyan meujampung ngon karat, itamong lam pori-pori. Watée itamong lam pori-pori teusumpat yaitu ruoh. Ruoh nyan han jeuet teubiet. Watée han jeuet, ha, jeuet keu ata nyan. Ha, peunyakét nyan. Jih puléh peunyakét nyan, nyoe tamubat puléh. Tapi nyang keuh lagée haba bunoe. Trép. Ha, ka han puléh. Dan nyan kan keu peunyakét keuturonan nyan. Kan peunyakét keuturonan nyan. Ha, bak jinoe na ureuëng nyang gét nyan lagée nyan aneuk geuh hana meunan. Dan ureuëng chik geuh hana meunan. Ha, cit memang peunyakét troh dudoe. Ha, gara-gara hal-hal nyang keuh memang salah cara tapeulaku lé geutanyoe, cara salah kadang tapakai barang, salah takonsumsi barang. Nyan han jeuet pakai yaitu keu ureuëng agam dan keu ureuëng inong beujana méuh dan pirak. Pat han jeuet tapakai, baik yaitu bak tapajoh makanan dan meunan cit bak tajieb ie dan seulaén keuduanya. Meusé jinoe hana tapakai, tacok pingan méuh tatipék teuk yaitu lam mari keunan teuk rumoh-rumoh ureuëng kaya. Nyang pingan bebe raya teuk lam mari. Pingan méuh tapi nyoe pingan méuh surah ataupun pingan pirak. Nyan hareuem huköm. Hareuem huköm tapajang yaitu méuh-méuh dan pirak-pirak bak bintéh-bintéh rumoh nyan hareuem. Pakon? Karena meunyoe troh ureuëng gasien weueh. Weueh até ureuëng gasien. Karena pakon? Karena méuh dan pirak nyan mandum ureuëng ka jiteupeue barang berharga. Beda meusé lagée contoh yakut. Yakut meunyoe tanyoe hana tateupeue, tapike cit bak cincin biasa. Hana berharga, ya, hana peue. Walaupun padahai leubeh meuhai yakut nyan ketimbang méuh. Karena nyang teupeue yakut nyan meuhai cuma ureuëng-ureuëng nyang memang nyang geutuoh bagian nyan. Tapi meunyoe méuh, mandum ureuëng teupeue. Nah. Jadi han jeuet lé geutanyoe yaitu tapakai untuk tapajoh bu, tapajoh makanan, tajieb ie dan seulaén keuduanya. Dan meunan cit watèe ka hareuem pakèk, hareuem keubah. Ha? Hareuem keubah. Meuseu takeubah hana tapakèk. Seulagèe contoh bunoe, tapeugöt tima, tima daripada méuh. Tapeugöt tima daripada méuh. Lé geutanyoe hana tapakèk tima nyan, takeubah lam mari. Nyan hanjeuet. Ha, nyan teutap aja jakeuet. Kan, jakeuet teutap ka geuboh, tapi teutap hareuem. Teutap hareuem. Hareuem keubah. Ha, hareuem keubah. Karena barang-barang yang hareuem pakèk, hareuem keubah. Setiap perkara yang hareuem pakèk, hareuem keubah. Kecuali perhiasan bagi ureueng inong, tu na ureueng inong nyan. Le that méuh, peugöt keu taloe takue, peugöt keu cincin. Nyan hana peue karena jipakèk. Bah hana pakèk mandum guna saboh huköm. Hana peue jeuet. Hana peue jeuet. Hana peue jeuet. Di mas batangan nyan hana keubah. Jak nyoe pakèk. Meunyoe mas batangan nyan, nyan mas batangan nyan hana peue nyan. Jeuet, karena mas batangan nyan kon beujana. Oh, nyang jih. Ha, nyoe beujana. Bentuk benda. Ha, nyoe beujana nyang jeuet. Maksud lagèe contoh tacok mas batangan nyan tateumpa jeuet keu beujana, ka jeuet keu glah. Oh, nyan jeuet keu pajangan. Ha, nyan kan ka jeuet keu glah. Glah bunoe, glah daripada méuh ka hareuem pakèk. Hareuem pakèk. Meunan cit keubah jih hareuem. Cara bèk hareuem kiban? Cok glah nyan peusu'um, peugöt meunan. Ha, peucayé keubah. Keubah méuh bukok nyan. Koleksi, ya. Ha. Dia koleksi. Ya, yang koleksi nyan. Ya. Nyoe dari masjid-masjid jih, lagèe na pemasangan méuh nyan, kiban? Ah, nyang jeuet pemasangan méuh nyan nyang keuh yaitu bak Masjid Nabi. Bak selain Masjid Nabi nyan na pendapat hareuem. Hareuem, hanjeuet nyan. Man yarab tu? Man yarab tu? Nyan yarab hanjeuet tahuköm ngon mazhab geutanyoe. Nah, hanjeuet tahuköm ngon mazhab geutanyoe. Ya, contoh Brunei, kubah méuh. Ah, kubah méuh. Lagèe contoh Masjid Brunei. Lagèe contoh Masjidil Aqsa, ya. Watèe nyan keu méuh. Méuh. Nah, nyan hanjeuet tahuköm ngon mazhab geutanyoe. Ha, kadang bak mazhab laén jeuet. Karena lé geutanyoe nyang tabeuet nyoe cuma dalam lintas mazhab rot. Hana iteubiet daripada mazhab. Nah, ka jih, keu buet-buet awak Arab nyan nyang meulaén ngon geutanyoe, hanjeuet takheun peue seumbahyang awak Arab. Ha, miseu lagèe contoh tadeungoe ureueng-ureueng nyang ka trok keudeh Mekah. Watèe geuseumbahyang, kalon ureueng inong teungoh geuseumbahyang, teungoh geubi susu aneuk. Nyan hanjeuet takheun hanjeuet, kadang lam mazhab awak nyan jeuet meunan. Ha, jeuet meunan kadang lam mazhab awak. Ha, akhé lagèe nyoe trok keudeh buet droe laju. Ha. Lam mazhab geutanyoe hanjeuet, nyoe jeuet dan Tapi nyan lam mazhab geutanyoe hanjeuet, tapi jeuet takheun hanjeuet ju, lagèe buet. Hanjeuet lam mazhab geutanyoe. Awak nyan jeuet peubuet lam mazhab droe. Ha, lam mazhab droe. Karena kan beda-beda huköm di antara lintas mazhab. Pakon teuma Teungku lam mazhab geutanyoe hanjeuet, lam mazhab awak nyan jeuet meunoe. Karena imum mujtahid nyan beda-beda tingkatan dalam geupahami ayat Al-Quran dan hadis. Meunyoe Imum Syafi'i watèe geupahami ayat Al-Quran, meunyoe nyan menunjuki kepada hanjeuet. Meunyoe imum laén, jeuet. Ha, meunan. Saya lagèe contoh-contoh meunoe. Antara mazhab Syafi'i ngon Malik, bak masalah yaitu yang membatalkan wudu. Meunyoe bak mazhab Malik bersentuhan ureueng inong ngon ureueng agam, nyan hana peue. Han bateue wudu. Han bateue wudu. Ha, nyan bak mazhab Malik. Bak mazhab Syafi'i, hanjeuet. Nyan pat padahai asal-asal mandum nyan. Sama dalam Al-Quran nyang sot. Nyang geukalon lé Imam Syafi'i nyan ayat, nyang geukalon lé Imam Maliki pih nyan ayat. Ha. Ha? Ha, jadi nyang keuneuk peugah, ya, karena cara yaitu geupahami beda-beda, nyan sehingga meunyoe bak Imam Syafi'i hanjeuet, meunyoe bak Imam Maliki, meunyoe bak Imam Syafi'i yaitu membatalkan, bak Imam Maliki han membatalkan. Man pakon jeuet pun hana dosa ureueng nyan. Ureueng nyan hana dosa, pakon? Karena ka troh bak tingkatan mujtahid. Ha, mujtahid. Sedangkan meunyoe ureueng hana troh bak tingkatan mujtahid, gak peuna-peuna huköm, nyan baru dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Miseu contoh tanyoe. Contoh tanyoe tajak teuk lam saboh sagoe bak ureueng nyang hana pernah na agama. Hana agama, hana syariat. Ma ureueng tok Islam. Ureueng tok Islam. Tapi syariat hana, hana. Tajak tapeugah teuk huköm lagèe galak droe teuh. Bukan lagèe huköm nyang geupeugah lé imum mujtahid. Nyan tanyoe dosa rayeuk. Nyang ureueng nyan geuibadat deungon cara geutanyoe peugah nyan, hana dosa. Tanyoe dosa rayeuk. Tapeuna nyang kon-kon keu ureueng. Jadi, ya, sebagaimana hareuem tapakèk, meunan cit hareuem takubah. Nah. Dan meunan cit hareuem tapakèk, yaitu beujana-beujana nyang geuceulup deungon méuh dan pirak. Nyang mana keutika yaitu tapeuduek dalam apui, tapeuseuuem ngon apui akan hase yaitu tijoh méuh nyan. Contoh jih meunoe, contoh jih. Jinoe tacok teuk saboh plôk, taceulup deungon méuh. Ka? Taceulup deungon méuh. Watèe tacok taceulup deungon méuh, nyan ukoran meunyoe tapeuseuuem ngon apui, itreun méuh nyan. Itreun méuh nyan kadang padum gram. Nyan meunan cit hareuem. Hareuem. Teuma bak surah yaitu watèe tapeuseuuem ngon apui, hana lé méuh nyan ka gadôh. Nyan hana peue. Cèt mantong. Ha, meuseu keu cèt mantong. Watèe tapeuseuuem han itreun lé. Han itreun lé yaitu méuh nyan. Nyan hana peue nyan. Tapi meunyoe bak surah watèe tapeuseuuem itreun méuh nyan, nyan nyang hanjeuet. Ha. Jinoe meunyoe bunoe cit memang in jih méuh, in jih pirak. Meunyoe bak surah inoe, nyan in jih beusoe meuseu, beusoe. Tacok yaitu taceulup teuk deungon méuh. Nyan keu kadar hareuem ngon hareuem hana hareuem nyan pat éh teuh kalon. Tinjauan jih nyan hareuem ngon hana hareuem yaitu watèe tapeuseuuem beujana nyan. Peue na itreun méuh? Oh, itreun méuh. Na jeuet keu bukok bacut méuh. Ha, nyan hareuem huköm. Tapi nyoe bak surah watèe tapeuseuuem, han itreun méuh. Ha, han itreun méuh, gadôh méuh nyan. Nyan hana peue. Jeuet. Ha. Dan jeuet tapakèk beujana seulaén keuduanya méuh dan pirak daripada segala beujana-beujana nyang bagus. Lagèe contoh beujana yakut. Ha, lagèe contoh beujana yakut. Yakut nyan meuseu meuhai that. Bacut yakut nyan kon meujuta kadang, ratusan juta. Tanyoe binan meuseu yakut di rumoh. Tapeugöt kadang keu guci. Nyan peue na hareuem, hana hareuem. Ha, nyan hana hareuem. Ha, lagèe contoh giok kadang. Giok. Ha, giok kon meuhai meuseu giok. Ha, giok. Kadang leubeh meuhai giok ngon méuh. Inoe tacok teuk giok lagèe nyoe tapeugöt keu pingan, tapeugöt keu glah. Nyan ék hareuem, hana hareuem, walaupun leubeh meuhai jih ngon méuh. Ha, walaupun leubeh meuhai jih ngon méuh. Nyan pakon alasan hana hareuem lagèe haba bunoe? Karena giok nyan nyang teupeu meuhai nyang keuh ureueng nyang galak keu batèe. Nyoe hana galak keu batèe, cit hana tabloe ju. Nah, cit hana galak teuh. Ha, meuseu na ipeutaba lé ureueng. Ijak bak geutanyoe, nyoe neubloe nyoe batèe nyoe, padum batèe nyan? 3 miliar. Ha, hana peue, neukeubah ju dikeurot. Ha, pakon? Karena geutanyoe hana tatu'oh. Hana tatu'oh kualitas jih, sehingga yaitu hana tatu'oh yum. Tapi meunyoe ureueng nyang galak bahagian nyan, pakon meu-3 miliar, 10 miliar pih geubloe kadang. Ya. Tapi meunyoe méuh hana ureueng nyang hana teupeu. Ha, hana ureueng nyang hana teupeu nyan berharga. Mandum ureueng geuteupeue nyan berharga. Ha, jadi meunan. Dan hareuem tapakèk beujana-beujana nyang jitempé deungon méuh dan pirak. Ha, nyan geutempé akan sibagoe tempelan nyang rayeuk pada uruk untuk hiasan. Contoh, boco teuk tima lé tanyoe. Boco tima, tima seng, tima beusoe. Boco tima nyan tatempé teuk deungon méuh. Ha, tujuan untuk hiasan-hiasan tu. Ha, nyan hareuem. Ha, nyan meunyoe ureueng inong hana peue. Ha, meunyoe ureueng agam nyan ka hanjeuet. Ha, ureueng agam hana jalan. Keucuali cit geukheun lé dokto, nyoe meunyoe tapakèk dak igoe-igoe beusoe han item. Meusti igoe méuh. Nyan jeuet, karena idong bak teumpat mudarat. Jadi meunyoe mudarat nyan dumpeue jeuet. Tapi memang deungon instruksi ahli. Ya, bèk geupeugah sang ilôn meunyoe hana kupakèk igoe méuh sang mudarat. Nyan hanjeuet. Sebab kon ahli. Nyoe memang dari instruksi medis. Nyoe uroe meunyoe hana pakèk igoe méuh, igoe-igoe laén dulu. Ha, meunan. Nyan jeuet hana. Tapi meunyoe ureueng inong nyan mutlak jeuet. Ha. Pakèk meusaboh tu. Ha, jeuet pakèk meusaboh. Beuet igoe nyan pakèk igoe méuh jeuet. Iya. Dengki galak hati. Bunda. Jadi meunan. Jadi jinoe hareuem cit beujana nyang tatempé deungon perak nyang rayeuk ataupun méuh nyang rayeuk bak untuk hiasan. Ha. Hanjeuet meunyoe bak beujana. Ha, meunyoe tacok itu méuh nyan tatempé teuk bak beujana tujuan keu hiasan. Nyan hanjeuet. Teuma meuseu keu hajat kiban, meuseu hana jeuet tatempé laén. Nyang na tima nyan tok saboh dan hanjeuet tatempé deungon benda nyang laén. Contoh tinggai Papua. Ha. Pai mubloe ngon. Ha. Kiban cara meuseu, nyang na cit méuh untuk tempé, tapi peureulée lé geutanyoe keu beujana nyan, nyan ka kheueh jeuet. Ha, nyang hanjeuet meuseu contoh beujana ka bocor. Tacok méuh tatempé, tujuan geutanyoe kon peue laén, untuk dikalon keu hayeue-hayeue. Nyan hareuem huköm. Ha. Tapi meunyoe bak surah beujana bocor, tacok teuk méuh tatempé bak beujana nyan. Nyan kon gara-gara untuk meuhayeue-hayeue, cit peureulée dan hana teumpat nyang jeuet tatempé laén. Ha. Ha, jadi nyan jeuet hana peue. Ha, tapi meukruh. Huköm jih meukruh. Pakai ureueng inong pakai igoe palsu di mana tu meninggal, peugah paling peugah di ubit. Ha, igoe palsu nyan ijih kiban ibo jih culok lagée baut kiban. Kan igoe palsu nyan jeuet beu jih. Jeuet pasang. Jeuet seukat ngon sikat, sikat ija. Jeuet tarék. Ha, jeuet tarék jih nyan. Dah mulai tembak. Karena jih nyan geukira idha'ah mal. Makna idha'ah mal menyia-nyiakan harta. Hareuem huköm. Meuseu ureueng jinoe yaitu geupakek teuk igoe méuh, meunyoe mungken beuet, geuyue beuet. Meunyoe hana menyiksa manyét. Tapi meunyoe menyiksa manyét, hana geubri beuet. Nyoe le tabeuet geude lam. Ha. Meunyoe igoe palsu meunan cit karena nyang kira harta, walaupun watée tajok keu ureueng laén han geutueng. Karena meuyum. Nyan contoh, meuseu contoh meunoe. Contoh lé geutanyoe taseumiyueb keu manyét, tatreun lam kubu. Tatreun lam kubu, yaitu rhot teuk cincin. Rhot cincin cit lam kubu. Ha, ka takalon cincin lam kubu bunoe ka rhot itu tanyoe. Ha, ikalon lé ureueng laén. Ikalon lé ureueng laén rhot cincin tanyoe lam kubu, tapi hana ipeugah. Watée tatreun, watée ka lheueh geuseumiyueb mandum ka geuwoe ureueng. Ikheun teuk, "Uma, lôn ka gadôh cincin pat, soe na kalon?" "Uma, na kalon lam kubu." Nyan wajéb jak ku. Hana taku dosa. Pakon geukira idha'ah mal. Tapi meunyo hana ureueng kalon, apa nunggu? Meuseu kira-kira nyoe dan, nyoe pat rhot. Antara. Nyan antara nyang hana geubri ku. Tapi meunyoe ka yakin cit, hana pat laén rhot, biasa cit meunyoe kumat-mat cangkôi watée jeumatok cit rhot cincin nyan. Ha, nyan ka kheueh wajéb jak ku. Wajéb jak ku nyan. Ya, nyang geudeungoe peugah, lam agama geuyue jaga harta, geubri boh-boh harta. Walaupun le that ék tabloe cincin lagée nyan teuh, tapi han geubri boh-boh harta. Ha. Han geubri boh-boh bak teumpat nyang hana geubri, nyang hana haleue boh. Ha, jadi, meunyoe bunoe tatempé beujana deungon méuh, tapi karena hajat, kon untuk lé geutanyoe tameuhias-hias, nyan jeuet, namun meukruh. Teuma meunyoe bak surah jinoe tempelan hana rayeuk ubeuet bak uruf. Meunyoe takalon bak uruf biasa ureueng, binoe tempelan bak timam keuh, tapi ubeuet. Tujuan tanyoe walaupun ubeuet keu meuhias-hias. Na méuh lé tanyoe ubeuet tacok tatempé teuk bak timam. Ha, ataupun tatempé teuk bak glah. Ha, tujuan untuk meuhias-hias. Tapi meunyoe nyan takaran jih ubeuet, nyan maka meukruh huköm jih. Teuma meunyoe karena hajat, rupa jih méuh bunoe nyang tatempé bak glah nyan kon untuk meuhias, cit memang hajat lé geutanyoe. Hajat meunyoe hana tatempé, hana ngon tempé laén. Ya, nyan kiban huköm jih, nyan boleh hana meukruh. Ya. Sehingga meunyoe taneuk cok keusimpulan kiban, meuseu jinoe tacok méuh tatempé bak beujana, méuh nyan ukoran jih rayeuk untuk meuhias-hias, hareuem huköm. Tacok méuh tatempé bak beujana, tapi karena hajat dan rayeuk ukoran jih, nyan meukruh huköm jih. Tacok méuh tatempé bak beujana, tapi ubeuet méuh nyan, hana rayeuk. Dan tujuan geutanyoe untuk meuhias-hias, nyan huköm meukruh. Ha, saboh teuk tacok méuh tatempé bak beujana, tapi méuh nyan dalam keadaan ubeuet dan hajat geutanyoe. Ha, nyan boleh, hana meukruh. Berarti makruh nyan teungku nyang jeuet tapakèk. Tapi jeuet han tapakèk. Meunoe makna makruh nyan, barang geutham. Tapi meunyoe tapakèk han geusiksa. Ha, hana dosa. Ha, tapi meunyoe tatinggai na pahala. Ha. Meunyan nyang geupeunan makruh. Teuma lé geutanyoe han geubi that lé pupuk buet makruh. Pakon? Karena buet makruh nyan meunyoe le that meuwaki keupada hareuem. Ha, meuwaki keupada hareuem. Salah saboh buet makruh meusti teuh, watèe taseumbahyang hana kupiah. Nyang makruh, ha. Ada pahala.